Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 43 pan 49 ciang. Singkung hoih in gah hoih lo gah lo a, singkung hoih lo in gah hoih gah lo hi. Bang hang hiam cih leh singkung khempeuh a gah in kithei hi. Lingkung panin mite in thei gah lo ngei lo uh a, sialtal lingkung panin leng gah lo ngei lo uh hi. Mihoihpa in a lungsim sunga thu manphate hong pulakkhia a, mihoih lopa in a lungsim sunga a hoih lote hong pulakkhia hi. Bang hang hiam cih leh lungsim sungah a dimlet ciangin kam in kipaukhia hi. Bang hangin Topa, Topa aw hong ci napi, ka gen bangin hih lo na hi uh hiam? Ka kiangah hong pai-in ka thu za a, a zuite bang tawh kibang ahi hiam cih kong gen ding hi. Thukpi a tawh khit ciangin suangpi tungah bulkip a phut inn lampa tawh kibang hi. Tui khang a tua inn a nawk hangin kiptaka kilam ahih manin tua inn a lok zo kei hi. Ahi hangin ka thute za napi a zui lote bulpi a nei lo leilak a inn a lampa tawh kibang hi. Tui khang a tua inn a nawk ciangin thakhatin a puk hi. Tua inn siatna in siatna lian mahmah ahi hi, ci-in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.